Bye bye. Be ita ohin hasoru malu tiha ne'ebá, ba hasoru tiha ne'e orsida. Hah? Enkontru ho prezidente, entaun nune'e, loos be, hatene ona katak semanalmente, imi hatene semanalmente ne'e saida? Kada semana. Ai? Kada semana prezidente, primeiru-ministru, prezidente. Epa, amá para hatene. Ne'ebé semanalmente, mas iha kinta-feira, tanba ami kuarta ou kinta horiseik, bah, ami daqui ne'e dehan sibuk-sibuk. Tetun ne'e dehan okupadu. Portugés ne'e dehan ulun fatuk moras. Ho orsamentu retifikativu, ami aprova tiha ona, horiseik loraik haruka tiha ona ba Parlamentu, hein katak tanba sein osan, labele funsiona. I no mós, ami komesa no mós haree ba orgánika ministériu ida-idak ninian. Ne'ebé lori tempu uitoan. Lae ne'e ohin ami kontinua, maibé komu serimónia ida husi ASEAN nian, iha tenke dehan, ami fó kuidadu, fó ne'ebé ken liu. Dala hitu ona foin primeira vez mak ha'u bá ne'e. Buat ne'e la to'o hela ki'ik, ami la hatene. Primeira vez, ha'u admira. Ne'e dehan, uau. Ha'u husu deskulpa ba sira, mas prontu. Ohin bá tiha ona, hasoru malu. Ho prezidente mós, prezidente mós dehan tiha ona iha Jakarta, ho sira iha ne'e, palestra horisehik, katak ita sei tenta tama iha ASEAN iha 2025. Ne'ebé ita sei tenta tama. Tanba depois de orsamentu aprova tiha para Estadu la'o di'ak, la'o ho à vontade uitoan, ami tenke fali prepara planu de asaun anuál ba 24, ba 25, ba 26, hodi prepara fali Orsamentu Jerál do Estadu ba tinan mai ne'e. Ne'e duni, la iha, komu prezidente sai ona, ita labele hela iha ne'e uma, ita mós tenke sai. Tenke sai. Dehan husik hela ne'e uma mamuk, ita hela iha ne'e, epá, prezidente sai ona husi ne'e uma, ita tenke sai lai, sasán sira-ne'e, ai-funan sira-ne'e, ita na'ok hotu, na'ok hotu. Keta, sira ne'e, UNDP karik. Oh, UNDP mak atu mai. Ne'ebé, mak ne'e, tanba UNDP. Primeiru-Ministru. Hã? Prezidente, deklarasaun husi Primeiru-Ministru ne'e, sai mós konfuzaun ba iha mídia sosiál. Deklarasaun, deklarasaun. Ita-boot haree ha'u-nia mensajen de felisitasaun. Deklarasaun, deklarasaun. Imi aumenta tan buat sira-ne'e. Tanba ne'e mak ha'u evita atu ko'alia ho imi tanba lae. Buat ida ita ko'alia, hanesan ne'e, imi hasai ba mundu tomak. Ne'e mak ha'u, ne'e. Amá sira-ne'e mak ha'u. Signifika katak deklarasaun ne'e la implika ba iha Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN? La implika. Implika ne'e saida, liafuan ne'e saida. La fó impaktu ba iha. La fó impaktu. Nia adezaun ba ASEAN. Oh. Ne'e husu ba sira. Ita husu atu tama. Sira-ne'e, oh, halo deklarasaun ne'e, ó lalika mai. Ita hela mesak. Exelénsia, ikus liu. Ikus liu. Ohin relata kona-ba orsamentu retifikativu ne'ebé Retifikativu. Retifikativu. Oinsá mensajen husi Prezidente Repúblika? Mensajen? Prezidente atu halo mensajen, mas depois de orsamentu aprova tiha iha Parlamentu, mai iha ne'e, nia promulga, mak nia sei fó mensajen ba imi. Deus. Ok. Oi, isso era sexta? Sexta. Sexta. Amor, sira fana apresentasaun. Lo krai, lo sabe. Oi, sira fana apresentasaun. Ai, Jesus, perdaun. Primeiru-Ministru, perdaun. Mesti jam 2 ina. Mesti.